Mewabahnya virus corona membuat waktu latihan bubuhan atlet Kalimantan Selatan menjadi berkurang. Walaupun terpaksa harus mengurangi waktu latihan di luar lantaran mematuhi anjuran pemerintah, namun tempat-tempat olahraga wan kebugaran pun menjadi tujuan bubuhan atlet untuk tetap latihan. Salah satunya adalah wadah fitness GOR Hasanuddin HM Banjarmasin. Mewabahnya virus corona membuat waktu latihan bubuhan atlet Kalimantan Selatan menjadi berkurang. Walaupun terpaksa harus mengurangi waktu latihan di luar lantaran mematuhi anjuran pemerintah, namun tempat-tempat olahraga wan kebugaran pun menjadi tujuan bubuhan atlet untuk tetap latihan. Salah satunya adalah wadah fitness GOR Hasanuddin HM Banjarmasin. Ada beberapa atlet dayung Kalimantan Selatan terlihat berlatih di tempat ini. Biasanya bubuhan atlet dayung ini latihan di Sungai Awang, namun di masa pandemi virus corona, mereka pun berlatih di tempat ini. Salah satu atlet dayung Kalimantan Selatan, Faisal, wayah ditakuni Prima TV kamarian Sabtu 25 Juli 2020 memadahkan, sesi latihan ini merupakan latihan tambahan. Latihan ini merupakan inisiatif bubuhan atlet untuk mengisi waktu luang di sela-sela libur latihan. Menurut Faisal, latihan gym ini salah satu cara untuk menambah program latihan yang dilakukan dua kali dalam seminggu, terutama difokuskan pada pembentukan otot lengan, bahu, wan tangan. Latihan nge-gym inisiatif sendiri atau gimana? Inisiatif apa tadi? Inisiatif ya? Oh, inisiatif. Nambah program atau gimana nih? Ya, nambah program. Kalau sore kayak gini libur diisi dengan nge-gym ya? Iya. Kalau latihan nge-gym fokusnya otot apa aja nih? Fokusnya otot apa aja kalau nge-gym? Ototnya yang bagian apa? Tangan, kaki atau gimana? Paha sama betis. Rutin kah nih? Ada jua. Kalau waktu luang gitu lah.